Bonzour tou lemonn. Eskize mwa, mo enn tipe transpire. Mo apel Solange. Oh, eskiz mwa, mo pe gagn extra so. Oh, mo pou mars touni, pe prete, mo pou mars touni. Ayo, zot. Seki kit laport la anfer ouver, ferm sa, dimoun pe mor isi. Anyway, mo fer sa ti video la pou dir zot ki anfet, sa lane la, mo'nn demar enn nouvo biznes. Anfet, mo'nn realize ki depi le debi de lete, tou pe koule avek mwa. Me kouma ou pe gete la, delo pe koule, pe ale mem. E mo mari pe dir mwa, "Me Solange, to pe perdi delo, perdi delo." Avan, mo ti pe panse ki enn problem, mo ti pe gagn traka. Me apre, mo'nn reflesi, mo'nn dir, "Fi, delo pe koule avek twa pou enn rezon, fi. Fi, to pa kapav les sa delo la perdi. 2022, se pa enn lane pou perdi, me okontrer, 2022, se enn lane dabondans, 2022, se enn lane de sikse." Donk, mo'nn reflesi, mo dir, mo bizin fer enn avek sa, tou sa delo ki pe evakie la, parski delo la pe ale, li pe perdi, mo pa kapav les nanye perdi. Donk, le debi de zanvie, donk deza nou ariv, konbien nou arive, setadir nou ariv 16em semenn zanvie, donk depi debi zanvie, mo'nn ramas sa delo ki pe transpire la. Mo'nn ramas sa delo la. E depi mo'nn koumans fer sa, mo'nn ranpli sink container. Deza, ena bann container ki'nn ale, mo'nn deza vann sa bann lotel la. Donk, mo'nn vann sa pou zot aroz enn tipe. Mo pa kone kouma zot terin gol, zot pe aroze. Mo'nn vann enn de container avek enn madam, li fer bann biznes pisinn, tousala. Donk, li fer sa bann delo la. Alor, sa bann delo, kouma dir, ki ou bizin filtre tousala, parski se transpirasion. Alor, li ena boukou disel dan to lekor, tousala, kan to pou pase. Se pa enn delo prop, me to kapav netwaye, to kapav filtre li, e bann la pe servi li. Zot servi li kouma plantasion, pou aroz zot bann plantasion, pou zot bann legim. To konpran ki mo pe dir twa, parski ena boukou dimoun pena delo. Avan, mo ti pe transpire, mo ti pe met tisou. Apre, mo'nn dir, "Me Solange, aret sa. To ena delo pe koule sortan de toi, Solange, tu es une fontaine, Solange. Solange, on a besoin de toi, Solange." Donk, mo'nn dir, apartir de la, mo'nn koumans ramase. Mo mari inn fer enn sistem ki li ponp delo. Donk, mwa, mo met mwa dan soley koumsa. E la, mo transpire. Delo la sourse, sourse, sourse. Me sa, ena bann plas kot mo transpire, mo pa ti mem kone mo transpire. Delo la nek sourse, sourse, sourse. Nek sorti an abondans, mo dir, mo bizin commercialize li. Parski, ekout, mo ti dan problem avan. Mo pou dir twa enn zafer, to pa pou krwar mwa, mo pou dir twa li kanmem. Mo ti ena problem delo, mwa. Delo ti koupe kot mwa. Get zordi. Get zordi. Delo li sorti de mwa zordi. To trouve? Donk, tou zafer enn bon zafer. Donk, mo'nn resi rod enn mwayin pou commercialize li. Mo fami pe viv. E osi, mo kapav ed zot bann dimoun ki ena problem, ki bizin delo pou aroz zot plantasion. Alor, bon, pa kone, normalman, to pa kapav sipoze bwar sa delo la, parski to kone li sorti depi to lekor, se transpirasion. Mo panse si to filtre li selman, to kapav. Donk, bann dimoun pena delo, kontakte mwa. Parski mo'nn realize ki se enn don ki mo'nn gagne e mo anvi partaz avek zot. E mo kone mo pa tousel. Donk, mo fer enn apel a tou bann dimoun ki gagn bann transpirasion, bann delo ki sorti depi zot lekor. Kontakte mwa, Solange, ekrir anba dan komanter. Se pou sa mo fer sa ti video la lor, kouma apel sa, marketplace. Mo'nn fer sa lor la pou ki tou dimoun kapav trouve, koumsa zot kapav vinn kontakte mwa, bann dimoun pena delo, bann dimoun ki pe bizin bann container, ki, kouma dir, bizin aroz zot bann zafer. Fer mwa kone.